Deputada bankada CNRT, Carmelita Moniz lamenta ho desizaun Primeiru-Ministru atu desloka ba nasaun Singapura. Deputada bankada CNRT Carmelita Moniz hato'o asuntu ne'e liuhusi plenária iha Parlamentu Nasionál Dili, segunda-feira, loron 21 fulan Novembru tinan 2022. Tuir deputada Carmelita Moniz, órgaun ida ne'ebé mak foti desizaun aas liu iha polítika rai ida-ne'e maka Parlamentu Nasionál. Kualkér selebrasaun akordu ho país sira rai-liur, bainhira la ratifika husi Parlamentu, labele implementa. Órgaun ida ne'ebé mak foti desizaun aas liu, desizaun polítika aas liu iha rai ida-ne'e mak Parlamentu Nasionál. Kualkér konvensaun, kualkér akordu ho país sira rai-liur, kuandu la ratifika pelo Parlamentu Nasionál, labele implementa. Mezmu ke iha rai ida ne'ebé ke ita halo akordu ba, mezmu ke ba konvensaun saida-saida de'it, ita labele implementa. Parlamentu ne'e tenke valoriza nia an, ita ne'e atu ko'alia loloos, ita mós la'ós ida be, sistema ida be, puramente semi-prezidensialista ne'e ida. Ita ne'e parlamentár sin, ita kuandu atu haree loloos. Tanba Parlamentu nia podér ne'e aas iha rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita kuandu ratifika, ita halo ratifikasaun ba akordu ka ba konvensaun, la presiza Prezidente da Reportajen Agida de Jesus, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.